Сіз Татарстанның халық артисті Рәшит Шамқай. Қайырлы кеш, қадірлі достар. Апалар, абайлар, енелер, сіңілілер, әтелер, әнелер, әбилер, бабайлар, әссаламу алейкум, қадірлі мұсылман қардашлар. Міне, мен айтайлар, сен бетенді солидный артист репертуарыңны біраз өзгертмәсің бі дейлер. Солидный артист деп шул, міне, 40 елға ақын театрда ішіліп шығып кеттім бетенді. Шында зейін дұрақны, зейін тілімелені ойнап, шул Камал театр болға солидный артист дейлердір енді. Ну, анда нешің өзгертесің енді, анда бет, ней? Біттеге партнерға кіші біле сөйлесесің, әмінда мен кіші олында шығасың, я болмаса 500 кіші олында шығасың да, басып тұрасың. Мына мында бик зу тәжірибе керек енді әлбетте, қолтырамасы үшін, дірілдемесі үшін. Шуннан соң мен нәрсе ішлерге енді мен репертуарымды нешік өзгертірге. Ярар, анекдотлар сөйлей башлаған едім енді шуннан. Тоқтайлы мәйтем, мен шиғырлар жазам бейді. Әгер де шул шиғырларын оқып мәйтем, халықның мәйтем, фатихасын алсам, келешекте де сөйлермін деп, шулай тұрып, бір-екі куплет шиғыр сөйлей башлады. Мына мен қазір сізге бір ғана куплет, мында мен жайылып ятарға қошмадылар. Әйе. Бір ғана куплет шиғыр, менің шиғыр жазу шамамны шуннан білерсіз енді нешік. Алтын күз. Алтын күз дей, мына тағын алтын күзлер жетті. Әйтерсің, нәміңінші тапқыр. Тішлер сирекленді, баш әйләне әбаш істі, ындырт табағыдай таптақыр. Мына тағын алтын күзлер жетті. Юыш қарлы салқын күндер кетті. Бұшап қалды ындыр бұлыннар, сызып-сызып ала буынлар. Күзін қышына, қышын языны, язын жәйіні күті әдам баласы, иқ шул емлі матур жәйлерді ғымырлікке тұқтап қаласы. Мұна шүлді шығыр. Менім алар бар, язам мен, мұна шуға керек үшін ғына язам, мен китаплар бастырыр үшін түгіл, мен алай ол қатлы ертіліп ерге есебім жоқ. Шул өзімнің жүлерлерімді, дұрақларымды ойнап тұйған енді мен, мұна шының үшін. Бұ енді, бізді мұна мұнда дәшкенлер, дәштілер, жиып алдылар. Мен ойлем, бұлар өліп біткенше көріп қалсынлар халық дегенлердір енді. Мұна алар арасына неге мені кетіріп тұқтылар, шунысы ғажепләндіре жамаға. Яра. Мұна бізді язалар, бізді сөйлейлер, бізді тәнқидлейлер. Әйе, бізді рәнжетелер. Шунасын мен яжет алып шыға башладым. Яжет алып шығам, ана Татарстан яшләрі білен Ақшарлы газетісі екісі бір шама, 40 мін тираж білен шыға ендалар. Шуның бірсінде язған, әт білі мәшеді үйләншкенлер дей. Үйләншкенлер бұлар яшелер, яшелер балалары үйуғы кен. Шунан бара барғанлар врачка. Врачка барғанлар да, мұна доқтыр әфенді біз әт білі мәші үйләншті, 4 ел яши біз болабыз ек. Хикмет нәрседі әйтмәсіз мекен. Врач бұларын қораған да, хикметті сіздің бірегіз әт бірегіз мәші болуда түгіл, просто сіз екіңізді малайлар бітті бәйтті дей. Көп мі қалдым, шуға саптым мені жәмәғат, мұна бәріп түшірігіз мені. Анарысы тегінде не? Бұшқа ғазетті ашылап кетелері. Шында бе азған, бір еш кіне егіт, әйеу, 16-17 ешлік егіт енді су керіге түшкен. Шушы июн біле июл арасы самы істі вақытлар, бір кімде жоқ су бойында анадан тұмай тешешінген де секірген. Ойнаған, күлген, шаярған, шумған, езген, шуна су керіп тұйғаш. Қазір су керіп тұйғаш, шығарға итсе тігінің кейімлері янында бір матурғына өзі ешлік қыз ұтыра. Нишерге бұлай бетінде, не хорошо, теге қыз янында шығарға, шуна бір тоқс тауы бола. Құм орасынан, су отыбінен де шуна тоқс білен қопланып бұлай шыға, қыз янына исәнмесіз. Исәнмесіз, де қыз. Сіз мұнда неше бұтырасыз? Міне китап оқып отырам, де қыз айта. Әне де китап оқисыз? Философия китап оқим. Философия китап оқаш, сіз менім нәрсе ойлаған оны да білесіздір әлі, де жегіт айта. Білем, де қыз айта. Әнәрсе ойлайым, де. Сіз енді бұтасының түбі бар, деп ойлайсыз әймі, деп айтты, де. Басып тұрайын да. Көп мұ қалдым, шуңа саттым. Біреу қатынын ұзата курортқа дұрынды. Ялға ұзата. Пойызды қатыны түгінде неде? Пойызда қышқыра, құраны! Алай-бұлай башқаларға көз салып ерме!
Күзіңе қайтып еріме, алай-бұлай бір нәрсе істесем, керегіңді бер. Қатын айда, ешітмем, ешітмем. Алай-бұлай қиянат етсең, көрмегеніңді көрсетірмін фәлән фәсбәттен. Қатын айда, ешітмем, ешітмем. Шыңнан бұл егіріп барғанда пойзың дың кетіп бір нәрсеге бағаныға бәріледі. Тілесең неше, деп қысқыра. Шыңнан қатын айда, ешітмем, ешітмем, деп айтты дей. Ауыр, хал ауыр, бірәуінің хал. Алла, Сәрби Жамал. Сәрби Жамал, келел мінді. Алла, нәрсе қортым. Алла, біліп өлейм әлі. Мен сені қазір тұрып, қиыны алмайым енді. Сенға суға алмайым. Біргіне болса да қиянат еттің мі, біліп өлейм әлі шуны. Аны бі сиыр саварға шығар, қанда да болады бе. Сәрби Жамал, қайттірігіне қорап тұрады. Тірелерсің деп қорқам шыл қуартым деп айтты дей. Алла сақласын. Алла сақласын. Алла сақласын. Міне, сілесең сөз түртсең көз дей. 5-6 маймыл жиылдықта кіші күлдіріп береміз 5-6 ел елек. Шынан, ну маймыл дегенім кемейді. Мен Рауль Шарафиев, Алмаз Хамзин, Анар Базиянда қысылып кере, не, ошибка природы, Камил Керемев тауын. Анары не? Анары сын қанда, жәуейт кетті жәлі, ну дальше шобылы, йо, не? Шылуха кетті дальше, шылуха кетті. Ну, Рауэль сөйле, енді шында, мұна дей бір қатым дей көйткен да қысталып дей. Қысталып көйткен да дей қазір. Туалетка кірген, анда туалетта бейд, унитаз білен, ванлар асында теге ширмығына енді. Шында, ері юына екен енді. Ну, тұқылғанда дей, ері біле біраз шайарып алған дей. Шайарып алғанда қазір ішін бітірген де залға кіре. Залға кірсе де ерішімнен де диванда телевизор қора. Әтігінде кім дей? Әй, әті бәрәңге кетірген е деп айтты дей. Міне нәрселер сөйлеп ерейлер, ятсызлар. Әминан деді сөйлемейм. Менен тартып ала алмайсың оны. Әйе. Бәрәңге шүндені сөйлерге ярай. Анарсың анды түге бұлай бұрынны бар бүттелі, жәуіт. Жәуіт, әлі мені анда өзінің кассеталарында неде жазған? Нәрсе, маймыл көресің келсе тұтта шамқайға қора деп мені жазған. Әмін аңарға жаздым бұлай, кебек башың ішілесін дей, біраз суққалысы бар, бұрыныңны түрен итіп бақша суққалысы бар деп жаздым. Шыл сөйлей. Оның балалы қатын дей. Балаларының бірсінің бір рәт бұға, көк өтігінде, әр бірсі өтігінде. Ерлі қатын, нечелер екен. Оның бірсінің табарға келген дей. Табарға, врач айтайын, доктор айтайын, апа, понимаешь, бей, оның балаң бірсі бір рәтлі түгіл, давай, ташла бұл қиялыңны, керек бей, фәлән фәсметтен. Иптәш доктор, врач ауы, пожалуйста, мұнысыңына табимен, мұның ұрлығы әйбәт дей, қалқыз бір сидәтілер кейі дей бәйттен. Міне, ятсызлар нәрсе сөйлеп кішінің зәуығын бітіріп ерейлер. Әмін андыңыз сөйләмейм, Алла сақласын. Әлі міне, тағын бір, ой, сөйлеймі екен, бірегінде. Рұқсат берәлі, сен сөйлеймі мән? Ой. Бүтін бейтім әхәді қызарам мен, шул қәді ұялшан артист мейт мен мен, шул қәді. Шул қәді ұялшан артист. Қойсысы сөйләді сұң анысы, Камил Керимов мә? Бір есірі қойтып келеді, бұлай, қаршашынға қайты келе. Бір қызды ешкіне қыз мұның қаршына келген дәді. Абай Шеринге қыз ашылған бейд. Нәрсе, әлі директор көрініп тұрағы дей бәйтті дей. Юқ дей. Бір есірі құрушы қапшықлар үсінде ұйықлап ята дей бәйтті дей. Міне нәрселер сөйлейлер. Мен яқын келмейм анды ей бірге. Алла сақласын. Есіріклер торында сөйлесен көбейінім ал. Ой, есіріклер торында. Алла. Мен өзім ішмейм қазір. Мен ішмейм. Ішкен кішілерден күнләшіп үйрейм. Ой, исән болмасаң, ішіп болмай бейтаны. Әйе, исән болмасаң, неше кейінді. Ну, яра, менім шолық жәуіт сөйләген нәрсе, не, мен аны ол сөйләмей қалғанда. Әмін сөйлем аны. Менім бұл дәулеттен ола сәйбір бітті бұға енді. Әйме, шоның әшін, қарға отыра, бұл сақалла дейтутларының бірсі, қарға отыра, ағаш башында, қоян ұзып бара, қоян ұзып бара, қоралы, қорған ешеп ұтырасың анда. Юқны бұшқа тияп ұтырам әлі дей, юқны бұшқа дұрақа валай тетіп ұтырам дей. Қоралы дей, қоян әйті, менде шында ағашты біна ұтырым әлі нәрсе, арып керем, шылай юқны бұшқа тияп ұтырым әлі, менде қоян ұтыра. Тілкі ұзып бара, ешеп ұтырасың анда.
Вана бир хора тиңдә хорга юкны бушка дурака белән дитеп утыра. Әйе, ни? Нәрсә миндә шунда утырдым менә. Ә тилкәй тә миндә нәрсә шау гирим әле. Ини янга утырыйм әле, шулай итеп хәзер икәүләп утыралар бу хар. Ра охотник, аучы узып бара күрә. Тилке утырган, куян утырган сене курыйга, бер сене кылагына селкенә. Винтовкасын ала шалт, шалт икесендә атала. Иңенә сала да китеп тә бара. Дура әни хәзер хорга тилгә килә. Дураклар, юкны бушка тияп утыру өчен эштә утырырга кирәк, дип әйтте, ди. Менә нишибез инде хәзер. Әле бүген алмасагыз акчаларны да алмыйбыз. Нишләтәсең, бер әй бер эшләп булмый. Ну, тагы сакаллы анекдотлар, исерекләр турында. Монда шыға да хатыны мужик қоймай асы. Қоралы, қоралы бәрәңгі пішіргәйім көйір, қойнар келіштәміні болыр, керәлі тезгіне. Қадыр бір екі қода қоғамда ер, қадыр, қадыр. Ярашуда пақаға яраптыр, пақаға яраптыр. Қадыр деп әйтәмей дейді бір екі қода қоғамда керәм, қадыр. Ярашу пақаға яраптыр, пақаға, пақаға, пақаға анамы сатым. Сегарда пақаға келелгенім 35 жыл бойы шырылам деп әйтті дей. Алла сақласын, Алла сақласын. Малай сүрі, атасынан атай нәрсе ол, дині жіне ол. Ай, олым, дині жіне ол, шәп нәрсе ол. Ол инамарқы машина, коньяк, матур-матур қызлар, матур-матур қатынлар. Атай нәрсе ол, біз дині жіне. Ай, олым, біз дині жіне, бейк насян нәрсе ол. Ол лақышылқыш керетірған салқын трамвай, су құшқан пиві, әм сенің анаң, деп әйтті дей. Әй, дүйгейсә әйтәләр, ну, инде ақшан ябізәтін, фәлән, фәсмәтән, мұхәббәт болса шалашта да яшергә ол. Шолаш да яшәп булмый, акча беренче, акча командир, акча генерал. Әгәр дә акча бик кирәкмәсә, мин дә сезне каршыда басып тормасыйм. Татарстанның халык артисты Рәшит Шамкай. Рәшит Шамкай. Масса денежный ма, безденежный ма? Яра. Амра, на все сугляр ма. Он на нем да китер дэн. Ушамим ма ла. Ну, минам... Минам шагап китер шуның ишен, шилки, не, артык... Эйтем мит башто, артык жейлерге ярамы дейдилар. Ну, ярар, исерглер турында бергене, не, ну, ты гисингена иске ни. Сокалла ни кто брал кайта. Халашин де маннан юеш хал. Мин шун дилар насилим битинде. Дам хетти банлар ракирек бада. Кайта хату хал. Ай хода им даган исер кайта хашарен не берсе ки бугун зар планта кине не аварм саклап дурмадам. Акшан кая. Акша дейде акша тюнез. Зар планта кая дем. Зар планта фил алдым фил фил. Филин кая. Филеу, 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 бара филеу на кулаклары. Дәрсәрің сатып, көзің ақайттың, мұшын сен ақубытында көрсәттіргәдір, деп әйтті де. Рахмет. Рәшит Шамкай, кісәлерін шығарып көрсәтуі бұтан мәзәклерін бітті деген сөзі.